Hola, hoy vamos a hacer una demostración de cómo se coloca una pipeta antiparasitaria en un gato en este caso. Y bueno, se tiene que poner en el cuello, en la parte posterior, en la zona de la nuca, que es la zona donde ellos no pueden llegar a moverse. Se tiene que separar el pelo hasta ver la piel. Entonces se tiene que ver una línea de piel, y sobre esa línea de piel se tiene que colocar la pipeta. Vamos a ver si no se coloca un poquito derecho. Entonces separamos el pelo y colocamos la pipeta así, la vamos poniendo encima de la piel sobre la línea. Vale. Una vez colocada, luego se coloca el pelo de vuelta en su sitio. Y eso.